Устаты муруннаах, утары сирэйдээх, уу дугуй сүһүөхтээх, урааҥхай сахаҕа хаһааҥҥыттан ыла кыһыл субай хааныгар үрүҥ бөллөмөх мэйиитигэр аас тот икки, кулут тойот икки уоттаах улуу мөккүөрдэрин умуллубат төлөнө илбис буолан иҥмитэй диэн ыйыталаһар этигит. Билбэтэх биллин, истибэтэх иһиттин диэн өлбүт өбүгэлэрбит, ааспыт аймахтарбыт кэпсээбит кэпсээннэрин бэт элбэх кыһыны кырыатын уулларан кырдьыбыт, бэт элбэх сайыны самыырын куурдан саастара элбээбит, араҕастыйбыт баттахтаах аарыма кырдьаҕастар Улуу Кудаҥса дуо диэн уос номоҕо оҥостубуттарын суруйан эрэбин. Бу баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, бу үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт үрдүк мындаалаах аан ийэ дойдубутугар төһө-хачча дьикти бэйэлээх санаалаахтар, өрөгөй күүрээн өйдөөхтөр, өргөс кылаан тыллаахтар төрөөн-үөскээн ааспыттара буолуоҕай. Бу кэбиэрээтэххэ кэйбэлдьийбэт кэтит Сибиирийэ хотун улуу куйаар улаҕаларыгар, кылаан кыйаар кытылларыгар төһө-хачча улуу модун санаалаахтар, уот чаҕаан тыллаахтар төрөөн-үөскээн өлбүттэрэ буолуоҕай? Сэрэйдэххэ даҕаны син бааллара эбитэ буолуо. Оннук улуу модун санаалаах, дохсун өйдөөх, баламат майгылаах киһи былыргы олох мындаатыгар, ааспыт олох арҕаһыгар төрөөн-үөскээн ааспыт эбит Улуу Кудаҥса обургу. Ол да иһин сэтэ-сэмэтэ туолан, кырыыска тиллэн, кырамаҥҥа туран, кутун-сүрүн ойуун көтөхпөккө, этин-сиинин сирийэ хотун ылбакка, сибиэҥҥэ холбоһон илбискэ кыттыһан уот сиэмэ буолан, кулут тойот икки умуллубат мөккүөрүн итии хааннарыгар ииппит үрүҥ бөллөмөх мэйилэригэр үөскэппит эбит. Былыргы дьылларга, урукку күннэргэ үөскээн ааспыт өбүгэлэрбит тус-туспа ийэ ууһунан оттоох үрэхтэринэн олохсуйаннар, үүтүнэн-кымыһынан утахтарын ханнараннар, суон саалынан мохсуо кэбиһэннэр, халыҥ хаһанан харчы охсунаннар, ийэ сирдэрин сүүмэх тураҥнаан, сүөгэй сүдүрүүннээн, иэдьэгэй бадарааннаан, алааска баппат ынах сүөһүнү, сыһыыга баппат сылгы сүөһүнү дэри-дэлэгэй иитэн-тэнитэн олорбуттар эбитэ үһү. Оччотооҕу олох быһыытынан ийэ ууһун аайы биирдии улуу кырдьаҕас киһи баһылык буолан, ол ийэ ууһа кини аатынан ааттанан, бэлиэтэнэн тоҕус толомон маҕан суолу суол аайы тобулу биллэрэ эбитэ үһү. Бу ийэ ууһун оҕолоро биир ийэттэн аҕаттан үөскээбит курдук көрүнэннэр, биир хаан уруу курдук ааҕынаннар субан туруйа курдук толуу бэдик уолаттара атын ийэ ууһуттан тэллэх ыһытар тэҥнээхтэрин, хоойго ыһытар холоонноохторун ойох ылан кэлэллэр эбит. Бу ийэ ууһун кыталык курдук кынтас маҕан кыргыттарын атын ийэ ууһун дохсун уолаттара кэлэннэр ойох ылан бараллар эбит. Оччотооҕу кэнэн үйэҕэ баай баттала баар эбээт диэн баһылык аннынан сылдьар кыра-хара норуот хамначчыкка ааҕынан хаана оонньообот эбит, кулукка көрүнэн куруйа санаабат эбит. Онон тойоннорун аҕа баһылыкпыт, хотуннарын ийэ баһылыкпыт диэн бу ийэ ууһун аҕатынан ийэтинэн көрөллөр эбит. Олохторо-дьаһахтара ол курдук буолан салаллан иһэллэрин быһыытынан эр дьон сорох өттө кыһыннары-сайыннары наар сылгы сүөһүнү көрөр эбит, сорох өттө наар ынах сүөһүнү көрөр эбит, сорох өттө бултуур эбит, сорох өттө масчыт, сорох өттө отчут буолаллар эбит. Дьахтар өттө эмиэ ити курдук сорох өттө дьиэни көрөр, сорох өттө ииһи иистэнэр, сорох өттө сылгы аһын астыыр, сорох өттө ынах аһын астыыр эбит. Онон ийэттэн кыыска, аҕаттан уолга саас үйэ тухары идэлэммит идэлэрэ баран иһэр эбит. Аччыгый үлэттэн ардырҕаһын аймааһын тахсыбат эбит, бэт эйэлээхтик, бэт иллээхтик үөрэ-көтө үҥкүүлүү былаастаан үлэлэрин үлэлээн иһэр эбиттэр. Эн оннуккун, эн манныккын диэн оччо-оччо ойохтооххун, оччо-оччо эрдээххин, бачча-бачча көссүүлээххин диэн хокуоска бэрсиһэн сирэйгэ-харахха силлэһэн охсуһан барыы диэн оннуттан суох эбит. Былыргы хотуттар аныгы хотуттар курдук солкоҕо сууланан, хампаҕа хааланан, үҥкүүлүү-үҥкүүлүү куба куорсунунан сапсанан сүүстэрин көлөһүнүн куурдуммат эбиттэр, саарбаҕа саһаннар, киискэ киистэнэннэр, буобуралаах бууктаах сону сайбаччы кэтэннэр, оҥойуччуттан бырдахтан куулун кутуруга дэйбииринэн быһыта сапсынар эбиттэр. Былыргы эр дьон барахсаттар, аныгы силээх оҕолор курдук сатыыҥҥа саһаннар, сукунаҕа суулананнар, таһаарбытынан ынах быарын курдук килбэчигэс хара саппыкынан дэгэлдьиспэт эбиттэр, бөрө тириитигэр бөрөнөн түүнүктээх түнэни дүгдэччи кэтэннэр, тыйыс сарыыны дыгдаччы таҥнаннар, тыс этэрбэстэнэн саары чаккаланан, бөҕө өттө тустан, быһый өттө сырсан, хайах хостоһон, мас тардыһан оонньуур-көрүлүүр эбиттэр. Оҕо чаҕар өттө дьиэрэҥкэй тэбэн кулун куллуруһан харах симсэн анньа бөрдө буолан атах тэпсэн чохчоохойдуу оонньуур эбиттэр. Кыра кыргыттар сылгы сыаҕайынан оҕус бэрбээкэйинэн мас ынаҕынан оонньуур эбиттэр, кыра уолаттар борбуйдарын көтөҕөөт, арҕас талаҕы ат гынан аал уоттарын тула сүүрэн алаһа дьиэлэрин атын дүгэрдик аймыыр эбиттэр. Кыыс оҕо кыптыйынан кыырар эбит, уол оҕо чаачар саанан тииһэр эбит, биэрэс тэбэн халбас хара миинэн, хабылык хапсан, си буолуохтааҕар сибиэни кэпсэтэн, тарбах булсан, таабырын таайсан, олоҥхону батыһан оҕо саастарын көрүлээн-нарылаан аһарар эбиттэр. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕынан ааҕынааччы, көхсүттэн тэһииннээх күн ууһунан көрүнээччи, ичээн эттээх, иннинэн сирэйдээх, иэгэйэр икки атахтаах, буор куттаах, бороҥ саха, оччотооҕу урукку дьылларга сир-халлаан көстөр-көстүбэт бүтүн аан дойду алта хонукка айыллыбыта буолуо диэн адьас санаабат эбит. Аньыыны оҥорон аатка түһүөм диэн үчүгэй оҥорон ырайга көтүөм диэн битигэр биттэммэт, түүлүгэр түһээбэт эбит. Буруй сэмэ улааттаҕына, аньыы хара элбээтэҕинэ бэйэбиттэн, ону ааһан бэдэрбиттэн иэстиэхтэрэ. Оттон оҕо-уруу суох буоллаҕына, бэйэбиттэн толору иэстээбэтэхтэринэ, эппин-хааммын сирийэм туппакка, куппун-сүрбүн дьабыҥҥа ойун көтөхпөккө, сибиэн буолан бар дьоммун хара дьайдыам буоллаҕа диэн балыктааҕар кэлэҕэйдик, сымыыттааҕар бүтэйдик сылдьар буолар эбит. Үөһэ үс хаттыгастаах үрүмэ долгун халлааҥҥа, үс саха төрдүн үөскэппит үкээр куйаас тыыннаах үрүмэтийбэт үүт көлүйэ үктэллээх, үүс киис тириитэ өллүргэлээх үрдүк нуҕай бэргэһэлээх үрүҥ аар тойон оҕонньор баар буолуоҕа диэн саха эрэ барыта саныыр эбит. Тоҕус добун маҕан халлааҥҥа үлүскэннээх үрүҥ мындаатыгар соҕуруу соххор холорук тыыннаах суоду маҕан халлаан суксуллар бэлэһигэр суураллар куртаҕар дойдуланан үөскээбит туттаран туран мэлдьэхтээх көрдөрөн туран балыырдаах бэргэһэ быатын саҕа мэнигэйдээх сутуруу быатын саҕа соллоҥноох улуутуйар улуу суорун оҕонньор баара буолуо диэн олоҥхо хоһоонун ойуун тойугун бэркэ итэҕэйэр эбиттэр. Илбистээх халлаантан илиэһэй биистэриттэн сутуруо быатын саҕа соллоҥнору хатыылаатаҕына, бэргэһэ быатын саҕа мэнигэйдэрэ иэнигийдэҕинэ, икки атахтаах иннинэн сирэйдээх оройун чуоччаҕыттан оҥолдьуйар киинигэр диэри дьаҥҥа-дьаһахха алларан ыарыыга-сүтүүгэ охтон ойуунуран удаҕанынан бохсуруттарар буолбут эбит. Алдьархайдаах аллараа дойдуга кэлтэгэй ыйдаах күннээх кэрис бараан халлааннаах барбатах балык миинин курдук бадыы-бүдүө урсуннаах үс күлэр ньүкэн түгэҕэр түптүрү үтүгэн төрдүгэр тойонунан анаммыт буор маҕалай, луоҕайар луо хаан, арбаҕастаах арсан дуолай оҕонньор баара буолуо диэн эмиэ бэркэ итэҕэйэллэр эбит. Бу кэйбэлдьийбэт кэтит үтүгэн түгэҕиттэн, ап-салбанык айаҕыттан, өлүү чөркөчүөк төрдүттэн, дириҥ дойду дьирбиттэрэ, түгэх дойду түөкүттэрэ, өһөгөйдөөх өлүүлэрин өрө көбүттэхтэринэ, устата муруннаах утары сирэйдээх урааҥхай саха барахсан оҥолдьуйар кииниттэн уллуҥаҕын төрдүгэр диэри ыарыы-дьарҕа буолан, ойуунуран удаҕанынан дьалбыттарар буолбут эбит. Бу маннык күҥҥэ-дьылга сахаттан эрэ олус аатырбыт, киһиттэн эрэ ордук сураҕырбыт урааҥхай улуута, саха саара, киһи кинээһэ, балысхан баайдаах, бардам быһыылаах, модун санаалаах, дохсун өйдөөх Улуу Кудаҥса диэн орто туруу дойдуга олорбута эбитэ үһү. Хайа бэйэлээх сир киинэ сиргэ, дойду долгуруута дойдуга, хайа ааттаах алаас алтан ньээкэтигэр, сырдык ырай киинигэр, араҥас далбарыгар бу улуу Кудаҥса олохсуйан олорбутай диэн ыйытар буоллаххытына, ырыаһыт чыычаах ымыыламмыт, күөрэгэй чыычаах көрдөммүт, тардыы көмүс курдук нарын араҕас талахтаах, таалар налыы хонуулаах, тыаллаах күҥҥэ көмүс мөһүүрэ курдук ыдьымыр-дьыдьымыр долгуннаммыт Таатта эбэ хотун арҕаа диэки өттүгэр аҕыс үөстээх күөх араҥас кыһыл дьэргэн кустук таҥнары сатыылаан түһэн өрүнэ оонньообут Майы Баалы диэн ааттаах күөл үрдүгэр араҥас чычаах уйата от күөх далбардаах. күн уота күҥкүүрэ буолбут араҕас дьогдоот кыргыдалыгар Улуу Кудан собургу олохсуйан олорбута эбитэ үһү. Улуу Куданса ийэтин уһа хайа да ийэ ууһуттан алыс наһаа аатырбыт, тосту туора сураҕырбыт эбит. Сыһыыга баппат сыспа сиэллээхтэрэ, сылгы сүөһүлэрэ тоҕус үрэх баһынан тоҕо ааллаан баппакка үөскээбит эбиттэр, алааска баппат аһаҕас ыраахтаахтара ынах сүөһүлэрэ аҕыс үрэх баһынан үөскээн Улуу Кудаҥса оҕонньор үргүүк үрүҥ сүүрүгүн үксүн дьүүлүн өйдүөн билбэтэҕэ үһү, хаҥыл хара сүүрүгүн хаһыҥ хаччатын бачча буолуо диэн барыйан көрбөтөҕө үһү. Ол курдук баараҕай баайдаах, халыҥ үптээх, үгүс сүөһүлээх эбитэ үһү. Хайа да ийэ уһугар чөнөрө чүөмпэ саҕа дириҥ далай түһүлгэни улуу тунах ыһыаҕа оҥордохторуна, соҕотох кудаҥса дьону кыайан-хотон тахсар буоланнар, албан ааттара аллаах ат ахчайа тардыаҕынан аҕыс аартыкка атыыр сылгы курдук дырылаччы кистээбит эбит. Суон сурахтара алталаах атыыр оҕус кыайан дьүккүйбэтинэн тоҕус толуман маҕан суолга айаатаан лаҥкынаабыт эбит. Этэн баран эҕирийиэх иннинэ кэлбит барбыт, көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ киирбит-тахсыбыт элэс быһыйдар, дьэргэс сүүрүктэр, ууналас илиилэр, дэгэс атахтар, биэкэйэ бииллээхтэр, дарайар сарыннаахтар, хайыта харбаспыт харылаахтар, тоһута тутуспут чоруун тарбахтаахтар, бөдөҥ туруулаахтар, урааҥхай саха уһук туйгунаахтара бу Улуу Кудаҥсар эйэтин уугар олохсуйан төрүүллэр үөскүүллэр эбит. Онон ыраах чугас ыаллара, баай да ийэ уустара, бука барылара бүк дьулайан, сөрү сөҕөн, бэрибэккиһэн, Улуу Кудаҥса обургу уун суолун оймообокко, кэтит суолун кэспэккэ, харыс намтаан, сүөм синньээн, кини киһи үөһээ көрдөҕүнэ, аллараа көрөн, тугу эппитин барытын толоро сылдьыбыттар эбит. Кими даҕаны утары көрдөрбөккө үөрэнэннэр, наар кыайа-хото сылдьар буоланнар, Кудаҥса дьоно «Биһиэхэ тэҥнээх бу орто туруу дойдуга ким ханнык төрөөн-үөскээн ааһыа буолуой?» диэн эрдиин-дьахтардыын, эдэрдиин-кырдьаҕастыын олус улаханнык санаммыттар, алыс кэбирбиттэр. Бэл, оҕо чаҕар дьоно ол курдук улаханнык сананар буолбуттарын кэннэ аҕа баһылыктара Улуу Кудаҥса обургу төһө-хачча модун санаалаах, күүстээх өйдөөх буолуоҕай? Бу араҥас далбардаах, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдуга урааҥхай сахаҕа баһылык буоларга одун хаантан оҥоһуллубут, дьылҕа тойонтон ыйыллыбыт Чыҥыс хаантан анаммыт бу мин Улуу Куданса эбит буоллаҕым диэн алыс санаммыт, күүстээхтик көрүммүт эбит. Кини бэйэкэлээх, кимтэн толлон дьулайан, кимтэн кирис саҕан амтаан, кыбыста санаан, биитэр бу аньыы, кэйии, буруй-сэмэ буолуо дуо диэн кэннинэн кэхтиэй, иннинэн чугуйуой. Эппитин толоро, санаабытын ситэ сылдьыбыт эбит. Өр дуу, өтөр дуу буолан баран, бу курдук олус аатыран, ордук сураҕыран олордоҕуна, аан алдьархай буолбут эбит. Эти салгыны имэҥнээх тыынынан кырыаччы тоҥорон, кырымах хаарынан кыыгыначчы бөтүөхтүүр кыһын ийэ хотун кэлбит. Чолбон уота улааппыт, чуҥкунас тымныы буолбут. Онтон арҕаа диэкиттэн аргыардаах аан балаһа дьыбар таҥнары дьабыдыйан кэлбит. Ол кэнниттэн хоту диэкиттэн хомуһуннаах холорук буурҕа өрө ытыллан тахсыбыт. Ити кэнниттэн илин диэкиттэн иҥсэлээх имэн тымныы таҥнары часкыйан түспүт. Бу кэнниттэн соҕуруу диэкиттэн сур бөрө курдук дохсун тыал өрө улуйан тахсыбыт. Чоруун мас тоһута тоҥмут, чараҥ мас хайыта тоҥмут, ниччаҕай мас дэлбэритэ тоҥмут, харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх улуу тымныыта буолбут. Көлүйэ күөл муустара дэриэспэ таас курдук дэлбэритэ тоҥоннор, уулара оргуйбут уу өрүтэ тэбэрин курдук бүллүгүрүү-бүллүгүрүү өрүтэ ыһыахтаммыттарын иҥсэлээх имэн тымныы обургу сабыта үрэн кэбиспитэ. Күөл ууга бүллүгүрээбитэ, бүллүгүрээбитинэн төйүтэ тоҥон, чубугураччы тохтон арҕас-арҕас курдук өргөстөөх муус халдьаайылар өрө өрөһөлөнөн тахсыбыттар. Сыһыыга сылдьар сылгы сырбайбытынан тоҥмут, тэлгэһэҕэ турар сүөһү хоройбутунан тоҥмут, кунан оҕус кутуруга тоһута ыстаммыт, бургуна сынах муоһа булгурута барбыт. Иннинэн сирэйдээх, иэҕэйэр икки атахтаах дьиэттэн тахсыбат буолбут. Аан алдьархай адаҕайбыт, дохсун өлүү дьүһүйбүт, урааҥхай саха биир кыһыннаах буолбут. Иэһии, туоһуу улаатан испит, киэҥ көҕүс кыараабыт, уһун санаа татыарыйбыт. Дөрүн-дөрүн буола-буола ыалдьан ыксаабыт киһи ыар ыарахан соҕустук ынчыктыырын курдук ийэ буор сирдэрэ дэлбэритэ тоҥон, үрдүк хонуулар лүҥ гына, намыһах алаастар ньир гына хайыта бараллар эбит. Уонна чуор мутуктар тоһута тоҥмуттара кулгаах төйүөҕүнэн хабырыта ыстаналлар эбит. Онон дьон үксэ этэ тардан, уҥуоҕа хамсаан дьигинэс, ходьоҥнос буолбут. Бэрт кыра да тыастан дьиксинэ титирии соһуйан өрө татыгылыыр буолбут эбит. «Һуу, бу тугуй, оо, тата! Үс саха бииһин ууһа бу биир эрэ кыһыннаах дьон буоллубут ээ. Аан ийэ дойдубут толомонноох ньуура үрдүк мындаата быстар кэппитин кэбилэнэн, өлөр биппитин биттэнэн бу айылаах хайыта баран дьүһүнэ кубулуйан эрдэҕэ дии. Дьэ туох үтүө сүбэлээххитий? Өлөр күн буолла, өрүһүйэ охсун, сүөһү сылгы баранара буолла, аныгы кэлэр сирэмҥэ чиччиллибит да иһин үрүҥ сөгөлөҥү көрбөккө эрэ өлөр дьон буоллубут, диэн аймана-аймана иэһии-туоһуу күн-түүн аайы элбээн истэ. Ону истэ-истэ Улуу Кудаҥса обургу түүнүн кыайан утуйбат, күнүһүн кыайан олорбот буолла. Кини киһи төһө да күүстээх-уохтаах буоллар, төһө да модун санаалаах баламат өйдөөх буоллар, бу ахсаана биллибэт алдьархайтан, бу үксэ дьүүлэ көстүбэт үлүгэртэн бар дьонун барҕам баайын хайдах өрүһүйэрин ханан абырыырын билбэккэ, бэркэ хараастан, бэркэ тымыттан, үүт-үкчү сүүлүн саҕанааҕы атыыр оҕуһу баҕана төрдүгэр умса баайан, буугунатан кээспит курдук хааннаах өһөҕүнэн түннэри көрөн баран, үллэччи кыыһыран буугунуу олорор эбит. Ол олорон эрэ иҥиэттэ-иҥиэттэ сүр үлүгэрдик дьэбин дьиэһийэ-дьиэһийэ аарыма кырдьаҕастарыттан ыйытар эбит. Бу курдук диэн. Кырдьаҕастар, оҕонньоттор, бу туохтан буойалаах тымныы буолла? Улуу Кудаҥса саҥатын истээт, кыра-хара норуот арыый да сэргэхсийэргэ дылы буолла. Өлбөт сүбэбитин буллаҕына, арай кини эрэ булуоҕа, диэн аарыма кырдьаҕастара бука барылара этэллэр эбит. Аҕа баһылыкпыт, улуу тойоммут, бу чолбон олус улааппытыттан бу айылаах тымныы буолла. Быйылгы кыһыҥҥа харах көрүүтүгэр, кулгаах истиитигэр бүтүн көстөр аан дойду биллэр киэбиттэн арай бу чолбон эрэ киэбэ уларыйда диэн. Улуу Кудаҥ саманы истээт дьэ эбии дьэбин дьиэһийдэ, дьэ эбии дьөлө иҥиэттиннэ. Алтан тайаҕар сүүһүнэн таннары өйөнөн баран, туох да саҥата-иҥэтэ суох умса көрөн олордо. Ону көрөн баран кыра-хара норуота ордук айманна. Киэҥ көҕүстэрэ силээхтэ киһи үтүлүгүнээҕэр кыараата, уһун санаалара кып-кыра кыыс оҕо аһынааҕар кылгаата. Үөлээннэһэн үөскээбит үтүө доҕотторо иннигэр кэлэн иэһэр-туоһар буоллулар. Тоҕус үрэх тухары тоҕо аалан үөскээбит бүтэй туйахтаахпыт, сыспай сиэллээхпит быстара буолла. Аҕыс үрэх тухары халҕаһа мууһун курдук хайа аалан үөскээбит аһаҕас ыраахтаахпыт, ураа муостаахпыт эстэрэ кэллэ. Дьэ, аҕа баһылыкпыт, улуу тойоммут. Өлбөт сүбэбитин булан абыраа. Эйигин орто туруу дойдуга урааҥхай саханы өлөртөн өрүһүттэрэ алдьархайтан араҥаччылата Одун хаан оҥорбута, Чыгыс хаан ыйбыта, Дьылҕа тойон айбыта буолуоҕа. Эн абыраабатаххына ким биһигини абырыай? диэн тула өттүттэн этин-хаанын эймэнитэн, өйүн-санаатын төйүтэн бардылар. Улуу Кудаҥса дьиппинийэ сатаата, өйүн-төйүн күүрдэ сатаата. Уонна сарсыардатын хатыыта саҥа аллайбытынан ойон турда. Алтан тайаҕынан сири үстэ-түөртэ дьөлүтэ оҕустаҕа, «Аар татай оҕолоор, маныкайы даҕаны таба таайбакка бар дьоммун иэппит-туоппут абабын көрбөттөр. Маныкайы даҕаны санаа булбакка улуу баайбын тэбэппит аанайбын билбэттэр. Өлүү алдьархай тахсарыгар өй сүтэр, харах сабыллар кулгаах бүөлүнэр диэн бу маны этэн эрдэхтэрэ. Диэн сиргэ силлии-силлии өрө хабырына түстэ. Онуоха бар дьоно ойон тура-тура «Уруй! Уруй! Ол иһин хайдах эн абыраабат буолуоххунуй? Ол иһин хайдах эн өлбөт сүбэбитин булбат буолуоххунуй?» диэн сиргэ тиийэ сүгүрүс гыннылар. Улуу Кудан собургу үөрэн, аһын саҕатыттан бычыр-бычыр көлөһүнэ тахсан, бар дьонугар хоруйдуу турдаҕа. «Эһиги эппэтэххит, иэйэхсит эттэҕэ буоллун» диэн баран сорук боллур уолун ыҥыртаран ылла. Онуоха атах тыаһа табыр гынна, киһи күлүгэ сүөдэс гынна. Сорук боллур уола хайыы-үйэҕэ кэлэн сүгүрүйэн сиргэ тиийэн хаптайан эрэр эбит. «Дьэ нохоо, дьэргэс аттаах элэс сүүрүк эн буолаҕын дии. Онон бэрт түргэнник ханна да баар буоллаҕына чачыгыр таас ойууну булан аҕала тарт. Тоҥорон өлөрөөйөҥүй, эһэ тэллэхтээ, бөрө суорҕаннаа, илдьэ бараҥҥын суулаан аҕал» диэн этэн баран эҕирийиэн иннинэ атах тыаһа табыр гынна, киһи күлүгэ элэс гынна. Онтон иһиттиэн диэн көрөн баран чыпчылыйыан иннинэ уол онно кураанах, аан тыаһа лип түспүтүн кулгаахтара эрэ истэн хаалла. Эрдэһит тыа ыала киэһэ күөстэрин өрүнэллэрин саҕана дьиэ таһыгар чигди хаарыгар ала бэлиэ атах тыаһа биирдэ иккитэ чыбыгыр гына түһээт, сорук боллур уол саҥата «Ааҥҥытын аһа тардыҥ, олбоххутун уурун, ойууҥҥутун аҕаллым» диэн өрө майа түстэҕэ. Сорох дьон ойон туран аан аһан биэрдилэр, сорох дьон ойон тахсан ойууну икки өттүттэн өйөөн киллэрдилэр, Сорох дьон арҕахтаах эһэ тириитин аҕалан олбох ууран биэрдилэр. Улуу ойуун дьүһүнэ-бодото төһө-хачча сүрдээх кэптээх, ынырыктаах эбитий диэн көрө түспүттэрэ, үөһээ дойдуга үөгүлээбит, аллараа дойдуга аныйбыт, албан ааттаммыт, уһун сурахтаммыт ааттаах чачыгыр таас ойууннара баара. Баттаҕа маҥхайарын ааһан араҕастыйан саалыр буолбут эбит, бэйэтэ буоллаҕына бөкчөччү кырдьыбыт, кубарыччы хаппыт, тайахха тэптэрбит, уоттара муллубут, иччилэрэ сүппүт, икки хараҕын собо миинин курдук мэнээҕинэн туртаччы көрөн кээспит аарыма оҕонньор эбит. Аҕыйах тылы кэпсэтэн, айах тутан баран, Улуу Кудаҥса обургу хаҥырҕастаах алтан тайаҕар тайанан иниэттэ-иниэттэ дьэбии ойуунун тобулу көрө-көрө аргыый аҕай кэпсии-кэпсии саҥа аллайа олорбут эбит. Дьэ, кырдьаҕас, эйиигин эһэлээтэр эһэбэр холуйаммын, аҕалаатар аҕабар ааҕаммын, үүннээх-тэһииннээх үтүө тылбын иһитиннэрэн эрэбин. Ааттаһар да ахсааннаах, көрдөһөр да күттүөннээх диэн өс хоһооно уос номоҕо баар буолар этэ. Эн бу чачыгыр таас ойуун диэн орто туруу дойдуга үөскүү илик улуу ойуун буолаҕын. Онон икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх, илэ бэйэтинэн сыгынньах илиитинэн кыайбатаҕын эн кыайыах тустааххын. Үөһэ үрдүк мэҥэ халлаан үлүскэннээх үтүөлэрин кытта үйэлээннэһэн үөскээҥҥин ыар тыыннаммыт, ытык бэйэлэммит аллараа адьарай сирин түптүр үтүгэн дьирбин бэртэрин кытта доҕордоһон үөскээҥҥин ыарахан тылламмыт, күлүктээх дьүһүннэммит улуу ойуун диэн эн эрэ бааргын. Онон үс саханы өрүһүйдэххинэ да өрүһүйүөх, айыы аймаҕын араҥаччылаатаххына да араҥаччылыах, эн эрэ буолуо диэммин көрдөһөөрү ыҥыртаран аҕаллым. Төлкө түүллээхтэр, билгэбиттээхтэр, аарыма кырдьаҕастар, улуу оҕонньоттор бука барылара бу чолбон ордук улааппытыттан аан алдьархай үгүс үлүгэр буолла дииллэр. Бу уоттаах улуу тымныы түһэн, арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймаҕа, көхсүттэн тэһииннээх күн улууһа биир кыһыннаах дьон буолаары гынныбыт. Ону бэйэн даҕаны икки кулгааххынан истэҥҥин, икки хараххынан көрөҥҥүн аһыннаргар анаарыҥ буолан олорорун буоллаҕа. Арай, бу уоттаах улуу чолбону эйиигинник улуу ойуун үнтү сынньан, быһа кэрдэн түһэрдэр Уоттаах улуу модун тымныы муоһа тостон, уоҕа хараан, устаты муруннаах урааҥхай саха барахсан эһиилги кэлэр күөх сирэмҥэ үктэнэн киһи-сүөһү буолан бараммат баайданыах, уостубат уйгыланыах этэ. Ону улуу кырдьаҕас, эн туох дии саныыгын? диэн чиҥ-чиҥник эппитэ үһү. Ону истээт, Чачыгыр таас ойуун сиһин этин тартаран ходьох гына түһэн баран «Киэр! Киэр! Иннэ диэмэ! Икки атахтаах иннинэн сирэйдээх тылласпат тылыҥ тылластыҥ, саҥарбат саҥатын саҥардыҥ. Бу чолбон былыр-былыргаттан киэҥ халлаан оҥоһуллуоҕуттан аан дойду айыллыаҕыттан ыла хаппахтаах сатыы маҥан халлааҥҥа туллубат тутааҕа буолан ананан айыллыбыт улуу сулус буолар. Ону ол хас киһи үөн-көйүүр курдук үөскээбит сылгыта-сүөһүтэ өллөҕүн аайы аан дойду аналлаах быһыытын алдьатара, киэҥ халлаан киэбин уларытара, уораҥ-талаан улуу сулуһу кэрдэрэ сир уйбат, халлаан ылбат улуу аньыыта диэн буолуохтаах. Хараҥа аньыылаах халыҥ буруйдаах тылы тыллаһыма диэн саба сапсыйа олорбут. Онуоха улуу кудаҥса обургу онтон тохтуох киһи буолуо дуу, эбии саныы-саныы саҥара олорбут эбит. Кырдьаҕас, киһи этэр тылын ситэ истибэккэ эрэ сэмэлээн бардыҥ ээ. Ити киҥкиниир киэҥ халлаан килбиэннээх киэҥ өрөһөтүн урсуннаах уу дьулайыгар бу уоттаах улуу чолбон дьөлө хатанан үөскээбэтэҕэ эбитэ буоллар, бу орто туруу курбу дьаҕыл дойдуга кырыа хаһыҥ кырымах хаар түспэккэ кыһына суох самаан сайын саргыланыах этэ. Оччоҕо бар дьоммут, кылгас сайыммыт куотуо диэннэр, улуу кыһын умса бохсуо диэннэр, билиҥҥи курдук түүнүн утуйбакка, күнүһүн олорбокко умса-төннө түһэллэрэ, ыы-дьаар сыттаналлара, ырҕа-дьарҕа эттэнэллэрэ, токуччу тоҥоллоро, хатыччы хаталлара тохтуох, урайыах этэ. Улаатар бараммат, уостан сүппэт уйгу-быйаҥ улаатыах этэ, бастар бараммат, кэхтэр кэхтибэт кэтит кэскил дэри-дэлэгэй тэлгэниэх этэ. Өлбөт өрөгөйдөнөн, кэхтибэт кэскиллэнэн, самныбат саргыланан үс саха үөскүөх этэ, түөрт саха төрүөх этэ. Дьэ кырдьаҕас, онон кыһанан көр. Үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылбын сиргэ бөххө быраҕыма. Эйигинник улуу ойуун санаатын уурдар эрэ чолбону тоҕо кыайан кэппэт буолуоҕай диэн көрдөһө олорбута эбитэ үһү. Онуоха ойууна «Кэбис, улуу тойонуом, ити тылы тыллаһыма, бэрт сэттээх-сэмэлээх буолуоҕа. Аньыы, кэйии, иннэ диэмэ. Үөһээҥҥи айыы аймахтара күн өркөн улуустара бука барылара хоргутан, хомойон, урааҥхай сахаттан киэр хайыһыахтара. Уоттаах халлаан улуу уураахтарын быһыытынан буоллаҕына бэйэҕиттэн ааһан бэдэргиттэн иэстиэхтэрэ, бэдэргиттэн ааһан тугуккуттан иэстиэхтэрэ диэн төһө да куттаннар куойдар буолуммакка кылыгыраччы илгистэн кэбистэҕэ. Улуу Кудаҥса обургу уолуктаабыт улар курдук уордайан өтөс гына түстэ уонна хаана-сиинэ хамсаан хараҕа уоттанан, көмүс аалыытын курдук көҕөрбөхтөөтө, тимир аалыытын курдук дьэбдийдэ, хатааһын чолбон курдук тырымнаата. Ыгылла-ыгылла ыҕарыйан кэллэ. Айыы аймахтара антах хайыахтара буола-буола, айыы хаан аймахтара күн өркөн улуустара эн эттэххинэ буор куттаах салгын тыыннаах урааҥхай саха норуота амырыыннаах алдьархайтан арахсан айгылаах олоххо олороннор үөрэн-көтөн, дьүһүн кубулуйан, күлүм аллайан айыы аймаҕын аатырдалларын, күн улууһун үрдэтэллэрин туора көрөн буруйдуу олоруһуктар дии. Орто туруу дойду олоҕо уларыйбакка-тэлэрийбэккэ ыйаах хоту баран иһэр буоллаҕына, тоҕо ойуун удаҕан буолаҥҥыт биһигини буулуугут? Тоҕо аан дойдуну сабардыыгыт? Эһигинэ да суох ыйаах хоту олорууһу эбит инибит? Түөрт харахтаах хара түөкүн мин тылбын аанньахтымына ылыммакка олорбуккун. Хата мөкүбүн көрдөрөн үтүөнэн ылымматаххын куһаҕанынан ылыннараайабын. Мин эйиигин кырдьыга даҕаны сурукпун төттөрү титтэрээри үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылбын сиргэ-буорга бырахтараары ыҥырбатаҕым. Чолбону кэттэргин да кэттэриэм, кэппэтэргин да кэттэриэм. Мас курдук булгуччу кыыраргын кыырбаккын биллэр. Сылтах була-була эҥин ыраас буолбуккун, хата моһураҕын көннөрөөйөмүй, тараах иэннээйэмий диэн баран баадас гына ойон тура эккирээн, хаҥас илиитинэн хаҥыргастаах тайаҕын ыараҥнатта, уҥа илиитинэн алтан көхөҕө ыйанан турар үс салаалаах айыы далбар куо кымньыытын кылыгыраппытынан сулбу охсон ылла уонна уоттааҕынан умса көрөн буугунуу-буугунуу туохтан да толлубат, кимтэн да кэхтибэт ньүдьү бараан дьүһүннэнэн чачыгыр таас ойууҥҥа сулбу хааман кэллэ. Маны көрөн баран чачыгыр таас ойуун төһө да ааттаах, төһө да улуу ойуун буолбутун иһин куттанан, куойан, этэ саласта, куйахата күүрдэ. Улуу Кудаҥса обургу соруннар эрэ кэннинэн кэхтибэтин, иннинэн чугуйбатын урут да истэрин быһыытынан батан кэбистэхпинэ, ойоҕоһум быыһынан чиккэйэн турар сиһим үөһэ көстүөр диэри, хайҕахтаах хара быарым быгыалыар диэри ибили таһыйыах бэйэтэ буоллаҕа диэн сүрэҕэ нүөлүйэн эт-этэ барыта мууһунан хаарыйбыт курдук дьар гына түстэ. Чачыгыр таас ойуун саҥа аллайда. «Оо, тойокком, тохтоо! Болҕой, уордан амырый. Урукку күннэргэ уһун суолгун кэспит буруйум суоҕа. Бырастыы гын. Кыайбатарбын да, кыайдарбын да кыыран көрүүм. Буруйдаах, сэмэлээх буоллаҕына, миэхэ буолбатын, эйиэхэ буоллун, диэн өрө уһутуу олорбута үһү. Онуоха Улуу Кудаҥса обургу арыый да уордан амырыйан, оронугар тиийэн лик гына олоро түһэн баран, «Буолар буоллун, буруйтан-сэмэттэн куттанаары эйигин ыҥыртарбатаҕым» диэн дьэ эбии дьэбин дьиэһийдэ, дьэ эбии тыйыс дьүһүннэннэ. Дьиэ иһигэр барык-сарык буоллуутугар чачыгыр таас ойуун уҥуохтара босхо барбыта уурайан, эттэрэ саласпыта тохтоон, өйүн-төйүн булунан, түннүктэргитин сабыҥ, үөлэскитин бүөлээн, киириини-тахсыыны ууратын, илин өттүбүн быһа хаамаайаҕыт, айанныыр аартыкпын уһун суолбун туора кэһэн оймуур буолаайаҕыт. Аан дойду аналын, улуу халлаан оҥоһуутун уоран-талаан уларытаары оҥостон эрэбит. Онон дьиэ таһыгар чолбону көрө тахсар буолаайаҕыт. Эһиги хараххытынан көрүө суохтар көрүөхтэрэ. Эһиги кулгааххытынан истиэ суохтар истиэхтэрэ. Оччоҕо уоруйахпыт тутуллан буруйбут көстөн, санаабыт санаабыт туолуо суоҕа. Сылдьыбыт сырыыбыт табыллыа суоҕа, сииккэ сиэлиэхпит, хаарга хаамыахпыт. диэн кэриэһин этэн, кэбирэнэн баран олоҕор олордоҕо. Аан тыаһа либигирээтэ, үөлэс бүөлэннэ, түннүк сабылынна, киирии-тахсыы элбээтэ, онно сибигинэс манна сабыгынас буолла. Күлүк уматта, хараҥа барыйда. Хоргус куттаҕас өттүлэрэ улаҕаа диэки түстүлэр, хоодуот хоһуун өттүлэрэ холумтан чугаһыгар олордулар. Умайа турар оһох уотун умуруоран баран, күлүнэн көмөн таптайан кэбистилэр, имик-симик им-ньим буолла. Умайа турар уот курдук уот кугас хадаҥ эһэ тыстаах, баттахтаах тириитин аҕалан оһох иннигэр ойууҥҥа олбох ууран биэрдилэр. Элэйэн-элэйэн киил буолбут муос сүгэни ойуун кыһааныгар солбуйа баайан кэбистилэр. Күлүк барыҥнаата, имик-симик уоруку-соруку буолла. Ол кэнниттэн Чачыгыр Таас ойуун үс төгүл аат харата эрэ дүҥүрүн охсон дэгэлдьитэн дугунутта уонна торҕон бөрө улуйан эрэрин курдук иһин түгэҕиттэн бэрт дириҥник дьөлө дьиэһэйэн иҥсэлээх соҕустук дьааһыйталаан ылла. Утуйан баран уһуктан эрэр курдук кыра-кыратык үдүк-бүдүк туойбахтаан аал уотун алаһа дьиэтин аан ийэ дойдутун кытта бырастыылаһан алҕаан оҥолутта. Ол кэнниттэн бар дьон эттэрэ салаһыар, куйахалара күүрүөр диэри кэп туонун кэмириннэ. Орто туруу дойдуттан уларыйан хахайдаах ханыйа хаан сириттэн арахсан Өксөкүлээх үрдүк мэҥийэ халлаан өрөһөтө дуо диэн ыамах-чыамах эккирээн, кыыран илгистэн киллэрэн бардаҕа. Хобото хоҥкунаата, чуораана чугдаарда, күҥэһэтэ күүгүнээтэ, бытырыыһа дьиримнээтэ, дүҥүрэ дүрбүйдэ, иһин түгэҕиттэн өрө мэҥэйбэхтээн дириҥ-дириҥник иҥсэлээх иҥсэлээхтик этэн-тыынан илбис тойугун туойан өрө битийдэ. Көмүллүбүт оһох уотуттан биир эмэ чох уота күөдьүйэн сириэлийэн тахсан сып-сытыытык чолбоодус гыннаҕына баар дьон бука барылара чачыгыр таас ойууну өрө көрө түһэр эбиттэр. Ол көрдөхтөрүнэ, Кырдьык даҕаны, ыраах дойдуга тымныы сиргэ тахсан эрэр эбит быһыылаах, сирэйэ туртачы тоҥмут курдук кубарыйан хаалбыт, уостара көҕөрөн хаалбыттар, хааһа, баттаҕа кырыа буолбуттар, илгиһиннэҕин аайы хааһыттан, аһыттан, дүҥүрүттэн, былаайаҕыттан, кыаһааныттан, бытырыыһыттан дьиэ иһиэр илэ чахчы иһигэр илэ чахчы кырыа хаар сабыта ыһыахтыы турар эбит. Ойууннарын саҥата улам-улам иччилэнэн иҥэссийэн, ыараан, дириҥээн испит, собо миинин курдук иччитэ суоҕунан туртаччы көрбүт харахтара уоттанан, хайа эрэ эдэр имигэс киһи им кыайан үтүктүбэт үҥкүүтүн үҥкүүлээн, битиитин битийэн имэҥнээхтик эккирээбит эбит. Уйаара-кэйээрэ биллибэт уһун аартыгы арыйбыт айаннаан-айаннаан дьон көнчөйө көһүйбүтүн кэннэ, ананан барбыт сиригэр тиийэн, кэлбит соругун кэпсээн алҕаан-алҕаан баран, муос сүгэтин сулбу охсон ылан бастыҥ өһүө туһунан кураанах сиргэ мээнэ хук хук дии-дии тааһы тааһынан чабырҕатан эрэр курдук охсуолаан чабырҕатан барбыт. Ол чабырҕаттаҕын аайы чокуур уотун курдук күөх уоттар таҥнары ыһыахтанан сардырҕаччы саккыраабыт эбиттэр, хаар ыһыахтаммыт, муус күрдүргээбит, уот күлүмнээбит. Маны көрөн баран куттамсах хоргус өттүлэрэ быардарынан сыылан оһох төрдүгэр түһэн харахтарын быһа симэ-симэ уһуутуу сыппыттар. Хоодуот хоһуун өттүлэрэ өттүктэринэн сыылан хаҥас диэки баран куучалаһан олорбуттар. Киһи тыынара киһиэхэ иһиллэр буолбут. Ойууннара бу курдук бэрт өргө диэри кутаа уотунан кырбаһан, кырыа хаанынан ыһыахтанан, ирим-дьирим эккирээн ыамах-чыамах ойон, кыыран өрө дьиэһийэ турбут эбит. Дьон маҥнайгы кутталлара ааһан, сибис-сабыс сибигинэһэн ботур-итир кэпсэтэн барбыттар. Уу, күкүдүрөстөөх, кутаа уотунан илгистэн кыыра турара тоҕо баҕас сүрүккэтэй, тоҕо баҕас суоһай суодалай, киһи куттаныах, киһи этэ салаһыах, киһи куйаҕата күүрүөх кыырдаҕа тоҕо амырыынай диэн, сөрө диэн сөхпүттэр, бэрэ диэн бэркиһээбиттэр. Кутталларын уоҕа ааһан арыый да сэргэхсийээт, туох эрэ илбискэ этиппит курдук, туох эрэ дьайга ылларбыт курдук, бука бары баар дьон санаалара диэн буолбут эбит, Чолбон хайдах эрэ буолан эрэр буолла. Чолбону көрбүт киһи хайдах эрэ буолар этэ диэн. Ол күнтэн бу күҥҥэ диэри туой бойуулаах өттө ордук тардыылаах, ордук мэҥиэлээх буолар эбит. Дьон санаата чолбон буолла, сүрэх тэбиитэ, эт кычыгаланыыта, өй түмүллүүтэ барыта чолбон буолла. Биир эдэр дьахтар баара, эчи киниэхэ эрэ бары сүрэх тэбиитэ, бары эт кычыгаланыыта, бары санаа түмүллүүтэ барыта түмсүбүтүн курдук, бука диэн тэһийбэтэ, бука диэн тулуйбата, сордонно, олоро сатаата, тэһитэ астарда, уҥуох-уҥуохтара бата кычыгаланан кыйыттан бардылар, улам-улам сыылан хотоҥҥо киирдэ, онтон үөмэн-үөмэн саах эһэр түннүккэ тиийэн тыын быһаҕаһынан тыынан иһиллии-иһиллии уоран өҥөйөн көрдө. Ол көрбүтэ дьэ доҕоор, чолбон күөх, кыһыл кутаа уотунан өрө кырбаан эрэр эбит. Муус сүгэ дьиэһигэр чабырҕаатаҕын аайы чолбон садырҕаччы кутаа уотунан ыһыахтана турар эбит. Бу дьахтар көрөрүн аҕай кытта чачыгыр таас ойуун муос сүгэтинэн сыыһа охсон, холоруктаабытынан кэлэн олоро түстэҕэ. Хаһытаабытынан туран үстэ-түөртэ охсон көрдө да, бардыгар сыыһа охсон истэ, тыас тыаһа чабырҕаабата, күөх уот күлүмнээбэтэ, кырыа хаар кыыдамнаабата. Кэмсинии бөҕөнү кэмсинэн, кыраныы бөҕөнү кыранан, иэйэн туойан, ытаан-соҥоон, аан ийэ дойдутугар, куран дьаҕыл сиригэр төттөрү түһэр алгыһын алҕанан, олбоҕор кэлэн олоро түһэн баран, «Оо, абам сүптүм эбит, бу хаарга хаамтахпыан, бу сииккэ сиэллэхпиэн!» Уһун баттахтаах ураанан маҥан сирэйдээхтэр байылаах аан алдьархайга тэптэхтэриэн аан дойду айыллыбыт быһыытын алдьатаары гыммыт уоран талаан уларытаары гыммыт сырыыбыт сатаммата үс саханы үксэтиэх түөрт саханы төрөтүөх эдэр дьахтар хараҕынан көрүө суохтар көрдүлэр билиэ суохтар биллилэр онон төттөрү үрэрин үрдүлэр да улуу мөккүөр уот сиэмэ толуксуйда быһыылаах бэдэрбитигэр тиийэ бэрт былдьаһыыта тугуппутугар тиийэ олох тупсарыыта умуллубат уот буолан күөдүйэригэр тиийдэ быһыылаах диэн саҥа аллайбыта эбитэ үһү. Ойуун. Иннэ диэн бүтэрин аҕай кытта дьиэ иһинээҕи дьон бука бары барылара сэлэттэн тахсыбыт сылгы үөрүн курдук дьиэ таһыгар ойон тахсан чолбону көрүү буолла. Ол көрдөхтөрүнэ уоттаах улуу чолбон үс гыммыттан иккитэ холобурдаах үлтү сынньыллан туспа үргэл сулус буолан турар эбит. Онтон ыла үргэллээх чолбон алтыстахтарына улахан тымныы буолар буолбут эбит. Улуу Куданса чолбону үлтү сыстарбытыттан ыла улуу тымныы мууһа тостон, уоҕа хараан, сүөһү-сылгы өлүүтэ тохтообут, ытаһыы-соҥоһуу ааһан барбыт. Үөрүү-көтүү бөҕө улааппыт, уос номоҕо буолбут эбит. Бу Улуу Куданса баар эбит, дьиҥ одун хаантан оҥоһуллубут, Чыҥыс хаантан ыйыллыбыт, дьылҕа тойонтон анаммыт Орто туруу дойдуга улуу баһылыкпыт. Үс саха өлөр охтор анала суох эбит. Урааҥхай саханы өрүһүйдэҕинэ өрүһүйүөх, абыраатаҕына абырыах, арай Улуу Кудаҥса бар эбит диэн бар дьон бука барылара олус таптыыр, олус ытыгылыыр буолбут эбиттэр.